Магасера ваьнна ДаьттагӀе воагӀаш хилча, 55 километр никъ бе беза. Ханага далча 1 сахьат совгӀа ха я из. Тхо кхаьчад ДаьттагӀе Пхьидийнаькъан дезале. Шоай боахаме тайп-тайпара кхача хьалкхебеш къахьегаш ба уж. Таханарча дийнахьа шоай малагӀа болх бу дувцаргда цар аргӀанарча «Къахьегамхо» яхача программе. Мишта хет, хоза. Хоза. Сона чӀоагӀа хоза хет. Хоза чӀоагӀа. Иштта боахамца шо къахьегаш да аьнна хеза. Шо хьатӀаккха уйла, нигат долаш даьхкадар тхо укхаза. СагӀа хилда, даьхкадар, сагӀа хилда, тха лаьрхӀа, лаьрхӀа, укхаза даьхкадар. Дала сагӀа долда, Дала маьрша долда. Ер болх беш доккха даггара, ер из. Моз да, моз бац хьо, моз да, моз бу оалаш хезадий хьона? Хезадий? Хеза. Ераш моз да, моз да. Хьадена моз, цаӀ хьакхахьаш да моз. Да, хий дов зизаштар хьалда, баӀтар, тайп-тайпара зизаштар моз хьаде, укх чу из дегтар Ӏочуйотт. Ӏочу ма еттинге укхаза кӀал да. Хьаэцаш цар хьаденар переработка еш да. Переработка, цунах хиг дӀадаьккхе, таттеш хозий? Никъ ту яхаш. Вентиляци я из. Укх постоянно цхьа температура держать ю укх чу. ЛоархӀ ю цар укх чу, да, вай, например, 36 вай сага яр санна температура, я цар шоай температура латт. Мух чу лоархӀ ю цар? Ге, постоянно цхьа температура латт. ТӀаккха из моз, из хий дӀадаьккха даьлча, укх боалаза санна хьал, ераш дӀакъовлаш доккх, ераш дӀакъовл цар тӀа, кхалнах хӀама еш йолий банкаш чу, из санна герметично дӀакъовл цар. Из дӀакъайла моз гӀора дац из. Кристаллизоваться дац из. ТӀаккха иштта ший коч чу доаллаш хул из цу чу, ну, из определённый 36 температура хила еза цун. Иштта болх ба, тӀаккха ахар аьла ва, эрсий меттала аьлча, матка оал цунах, из мозе хьадер ва из аьла. ТӀаккха цу аьлага хьожаш мозе да, цун яа хӀама еш, цун тӀехьа лелаш, из обслуживать деш ший. Цхьан юкъе чу цхьа аьла мара вий? Цхьа аьла мара вац укхун. ТӀаккха мозе дукха да, аьла цаӀ мара вац, цхьа аьла мара вац. ТӀаккха жоккаргаш хул укх чу, бӀаьсти хьайо цар уж, Ӏай, бӀаьсти хьайо цар уж, гурахьа аракхувс цар цу чу, Ӏай хилча жоккарг цу чу. Укх яшкаш хилча, иштта болх ба ахар ераш нокхарий. ЧӀоагӀа беркате хӀамаш я ераш. Доал чӀоагӀа эш укх нокхарашта, хӀанз тховра хьалха-м кӀезига атта хиннай, цхьацца дола лазараш хиннадац вайна, да, хӀанз международный лазараш дӀа-хьа ма кхухьий вайна, карантин уж соблюдать деш ца хилча, лазараш хиннадац. ХӀанз лазараш хул, дукха лазараш хул укх нокхарашта, тӀаккха да чоапилг хул, варроатоз яхаш чоапилг, клещ варроа оал цох, из хул кхыяраш, акарицидаш, фераз. Дукха, дукха лазараш хул тайп-тайпара. Керда лазараш гучадувлий? Керда лазараш гучадувл, тӀаккха да вайна арахьара хьакхухь вай нокхарий, Узбекистанера, да, Закарпатьера, цига чу, Европера хьакхухь вай нокхарий, тӀаккха юха цар технологеш соблюдать деш ца хилча, карантинный завоз, мишта оал цунах, ший каьхат сертифицированный ца хилча, уж лазараш хьадахьа, тӀаккха дӀа-хьа чоапилг иштта хьаена. ТӀаккха ший-ший хан-ханна молха тохаш, царна дарба ца дича, е никъ ла. Укхун доал эш, укхун аьхки хьашер-бер да, моз даьккха даьлча, совдоа йола рама, яшка тӀера хӀама дӀаяккха езаш хул. ТӀаккха укхаза, хӀанз укх Нокхарий леладеш дукха тхоашта латташ йолча, хӀанз тха ер мо коа латташ нокхарашта стационарная пасека оал, эрсий меттала аьлча, тележка тӀа латт. Из кочевой пасека оал цунах. ДӀа а ухаш. Кочевать дир яхар. Кочевать, дӀа бӀаьсти дӀа а бахе, Ставропольский край, цига чу акаци тӀа болх, тӀаккха цигара баьлча кхычахьа, кхычахьа, кхычахьа дӀа а ухаш, моз доаккх, цар кхозза-диъазза моз доаккх сезонах. Оаха хӀанз коа латташ цкъа мара моз даккхац. ХӀана аьлча, медоносный база кӀезига я, площадь территории кӀезига я. Нокхарий дукха да, хӀанз укх зама, укх кхаь-диъ шера кӀезига мара дукха моз даккха вӀаштӀехьадалац. ТӀаккха дӀа-хьа кхоачаш хилча, дика моз доаккх, кхозза-диъазза моз доаккх. ХӀаьта шоаш цӀогӀа даа моз? Даа моз хул, тӀаккха дарбан, да, бера, дезачоа дала, дохка моз хул, кӀезига хӀама хул. Ер беркате хӀамаш я ераш, акхарна эшар Ӏодалой, акхар хьона двойне, мишта оал, эс вале, двойне отдача, польза хьалу хьона. Ӏодалой хьалу. Дукха дӀалуш ца хилча. Ӏодоал дой, дарба дой, царна эшар рами, дукха хӀама да хьона царна, мишта оал цунах, сопутствующие расходы я оале, болоз эца беза, хьа болоз вашийна эца, рами эца еза, дукха молха эца еза, дукха хӀама да, ну, без труда и рыбку из пруда не вытащишь, яхар мо. ТӀаккха къахьега дезаш да, къахьийгача хьахул хӀама. ТӀаккха нокхарий кхонах ийцабар аз тӀаккха. Биъ наьна вошас белар со. Цу чу вахар со, да, цу цӀагӀа вахар, дика воккха саг вар, Дала гешт долда цун, дун яхаш. Мухьаммад, аьлар, аз нокхарий ийцача хана. Хьацар доаккхий, яхар, моз дуъа, яхар. Хьацар ца доаккхий, яхар, дера нокхарий моз шиъ иман хургдац, яхар. Боккхий нах, хьаькъал долаш, къа ца хьийгача хӀама хьахилац. Ай, беркате хӀамаш я ераш. БӀаргагу чу ма лоац са хозал я укх коа. Дукха вайна йовзаш йола а, йовзаш йоаца а, наггахьа мара хулаш йоаца баь цовгӀаш а, сомаш да укх боахаме. 37 сотка тӀа 45-наькъан дезало дӀанийсдаьд тайп-тайпара сомаш, хаьса даараш. Хьал ер кондар да. Чабрец оал укхунах. Эрсий меттала. Чай. Чай да. Дарбан да. Дарбан да. Малаш лазара дарбан да из, хой? Противовоспалительный. Дукха лазара, нервы успокаивать да цо. ТӀаккха иштта ер лаванда да. Лаванда, зизаш ма хӀанз дӀадаьннад укхунна. Ер чӀоагӀа дарба да, эфирный маслаш доаккх укхунна. Ераш хризантемаш да, ер красный смородина я, ер точо да, калина оал укхунна эрсий меттала. Ер калина да, чӀоагӀа дарбан, шийла простудиться даь саг вийца. Мишта я из? Из аьтта, цунах моц техе, шекар техе, чай цани мел из иштта, дика хул тӀаккха? Дика хул чӀоагӀа, дика хул. ЦӀийна дика да оал из, витаминаш йоаккх цох, чӀоагӀа дарбан да. Из мисал дарбан хӀама коа ягӀаш хилча шун лазар кагор хургдац? Лазар ца могаш ца хов, мича Ӏодоал карара ма дий деррига. Иштта дац. ХӀаьта лоралуш хул. Бахьанаш леладу вай, тӀаккха лоравала ваьш мишта вал. Даим сквозняк хул, кхыдар хул, боккхийча наха лазар атта ма кхетий, берашта кхет. ХӀаьта иштта лоралуш хилча да дика, коа юкъе иштта хӀама ягӀаш хилча. Физе, эсти, кхыдар, дукха хӀама, баьца камараш, ежевики, малини, жимолости, дукха, тӀаккха кхазараш да, крыжовник оал цар эрсий меттала, шин тайпара уж я вай беш. БӀаьрда да, дуъ бӀаьрда да, боча бӀаьр оал вай, хьал да, йоккха гаьнаш я, камсаш я, камсаш укх шера латаяц, яр кӀезига латай. Пхи-ялх шу да цар, дукха яц ераш. Къаьнара ераш я, вай, уж дикагӀа хул укхаза. Ераш укх шера зиза даьдар, хоза дика латаяр. Ца могаш хинна, хӀанз хьа матта йоагӀар мара яц. Ер низаш я, махка дӀаяхача гурахьа. 10 кила ераш гулъяь, наж бӀараш да ераш. Наж бӀараш, жёлуди оал цунах эрсий меттала, гулъяь, тӀаяхай оаха ераш, 10 кила нажаш я тха ераш. Йиъ ряда Ӏояь. ХӀанз дукха нах вайна га дӀаяьккхар мара, юха дӀайий, Ӏалам хьадийнде, из Ӏе хургдолаш, хӀанз укхаза латтачул укхаза йоккха га ягӀар. Хоза Ӏийна латтар вай шиъ, дердар. ТӀаккха енача хьайоаккхалча, Ӏе хургда хоза, тӀаккха улица тӀа гӀолла дани, тӀаккха больница кӀа, сельсовет кӀа, маьждиг кӀа, е га дӀа ма йигӀингехьа, дӀайигӀаш сона маьл хургба, цунна дӀакӀалваха цхьа Ӏийна Ӏо ма хайнгехьа. ТӀаккха укх тӀа акха дена, цо ду и, оалхазаро ю и, дӀайигӀаш сона сагӀа хургба дий деций? ТӀаккха вахьа ТӀаккха цу иштта дӀай-хьа юкъедохкаш. Ераш, из нигат долаш дӀайигӀай, ераш йохка йигӀа яц оаха, йоаца оаха, йигӀа яц ераш, ераш дӀа, мишта оал цунах, ший никъ болаш, Даьла ший духьа сагӀа енна аьнна, оаха, дӀа вай, цхьаккха годовщина яр вай, дӀа Буро тӀа бейнача наха, царна тӀера сагӀа енна аьнна. Из дагал яца йигӀа ераш да. Иштта йигӀа ераш, ший моттиг йолаш ераш. Ну, ахаре дукха ераш, тхоай да, тхоай кашамашта, картисте гӀолла дани дӀайолаяь. ЛаьрххӀа да ахаре. ТӀаккха. Чу хана дӀайийша йиш йолаш я из, ер, цул тӀехьа? Ер хӀанз уже хьал ер, да, из чу цхьа 40, 50 сантиметр хӀаьта я кхер еций. ТӀаккха ер гурахьа хица дӀа-хьа йола йиш йолаш я. Гурахьа йогӀий, бӀаьсти йогӀий, мичча хана дӀайола йиш йолаш, кийча ераш. ТӀаккха иштта санна, тӀаккха уж гаьнаш, укх шера да маьждига кӀа йигӀай оаха. Яхар е бирючина яхаш я, хоза хьатӀайоагӀаш, зиза да из. Да, маьждига кӀа хоза саг хьачувеча, хоза латташ, ара-ара хьатӀакхоагӀа, Даьллахь, ма хоза яр цар цу маьждига кӀа, ну, хоза хьатӀайоагӀаш, зиза дагӀаш цига чу атта, иштта дӀайигӀа я, уж беш, хӀанз хьал хьаяха укхазара, 50 ка яр, уж цига чу дӀайигӀа маьждига кӀа. Хьала тополяш ях, цар йоккха укхаза яхаш, уж тополяш, уж маьждига кӀа дӀайигӀар оаха. Иштта пайда эца аьнна дий сайна, мишта да, рузкъан духьа дӀайигӀа яц, уж гаьнаш хӀамаш, маьл баккха аьнна дӀайигӀа я уж. Езачоа, йийхачоа дӀайийна. ТӀаккха эшаш дола доал малагӀа да царна? Акхарна доал ях, акхарна из къоасар хьалкотта ца дайтар мара, кхы доал деза, ну, хьа ца хетара, бӀаьсти хьаяьлча, 10 цента къоасар да тховра. Тховра аз ма аллара, тӀоарал дукха я укхаза. Аз тӀоарал дукха хилара, къоасар каст-каста де дезаш хул укхаза. Хий дукха дезий царна? Хий Дала сигалара Ӏо ца дайтар, кхы оаха хий денна дац цӀагӀа, бакъдар аьлча. Но иштта дика дегӀ денад тӀаккха. Ну, доал даьд, къоасар хьалкотта ца доайташ, из болх баьб ахарца. Иштта ераш. Коартол хьаяьккха даьннад тхо укх шера. ТӀаккха оаха хӀу да коартол, тхоашта тоъал йита-йита, совъяьннар дӀайоаккх оаха. Укх шера сохка тонна ехкар оаха, укх шера 700 килограмм мара йоаккханзар оаха, укх шера кӀезига яр коартол. ТӀаккха иштта эца нах корабоагӀий? КорабоагӀа яр, тӀаккха укхаза коартол спрос я чӀоагӀа хӀанз юрта дӀайийна. Цхьаккха молхаш йоацаш, дохьаш доацаш, хьакхийя коартол езаш дукха ба нах, спрос чӀоагӀа я, ну, тха лаьтта, площадь, кхы из позволять деш яц, кхы дукха дӀае, хӀана аьлча, тӀаккха дукха лелае низ ма безий, кхы дукха хьажа дац тхо дӀае из де, ну, тхона тоъаш хул из, оаха тхоашта тоъ. Шоашта йохка тоъаш хул. Тоъаш хул. Совъяьннар дӀайохк, хӀана аьлча, лелае хала ма йий коартол, постоянно перебирать де, из де лелае езаш хул, совъяьннар дӀаехке, из болх уже хьаяьккха коартол, из даь даьннад тхо. ХӀанз тха йиса ераш наьрсаш я. Наьрсаш иштта еш йолаш, тхоашта еш елий, юур, совъяьннар, заказаш, наьрсаш чӀоагӀа да заказаш. ТӀаккха хӀана аьлча дукха дӀаювш кӀезига ба вай нах. ТӀаккха спрос я, насашта спрос чӀоагӀа я. ТӀаккха цхьа ах тонн иштта ехкай хьа хетара укх шера нарсаш. Нарсаш дукха орсар дар мара кхы дукха из яц нарсашта. Кхы доал эшац царна уж? Доал-м дер эш, царна шоай дӀа ца могаш хилара, лазараш да вайна тӀоадалла хулаш лазараш да, да, фитофтороз, иштта цхьацца лазараш хул царна, цӀа шозза лазар хьахьийнача хана, из молха телача, из дӀадоал. ТӀаккха из нарсаш дӀаяьлча, дӀа хьажкӀа, моша яа мегаргйолаш я хьажкӀа, цхьан бетта уж хьаяха мара ца еш, тӀаккха из хьаяхача, даьннад тхо чуийца гири. Вай деш ер коартол нарс хьажкӀа йоацаш, иштта гаьнаш ях, ераш керда тӀа егӀа гаьнаш я, дӀа-хьа къаьна ераш я, вай хӀаьта ераш хоза хеташ, ер кхор ийца, кхор дӀабегӀа, цаӀ-шиъ, хьал ер хоза латаб я кхор. Кхора доал деза укхун ший хана оасар дар, лаьтта ахкар, тӀаккха дӀа чоапилг, нӀаьна хӀама латта ахар, молха а тоха еза, из ца могаш хургбоацаш. ТӀаккха ший хана ега яӀара, яӀ еза, ший хана е совленах йола тӀовренгаш дӀатедаш, йоӀ ераш. ТӀаккха е кхораш боацаш, е Ӏажий гаьнаш, е гӀаьве да, иштта, е красный смородина оал укхунна эрсий меттала. ТӀаккха ер, е смородина, хӀанз сона фу корадаьд, ер лелае, дӀаебае атта я ер чӀоагӀа. Из дӀаебае яхар, кхы яхар да, размножить яхар да из. Размножить е чӀоагӀа атта я ер, тӀаккха хӀанз бӀаьсти, февраль бетта, март бетта, укх юкъера е совленах йола е тӀовронаш я, е хьайоагӀаш йола, ераш дӀа а яьхе, укхаза дукха малх хьачулаттаргболаш, ераш совленах, хӀаа, совленах ераш дӀайоах аз, иштта дӀа а яьхе, хьалхвала ер сов дукха кхотенна я, ер дукха йоах ераш, уж совлен мел яр дӀайоах аз. ТӀаккха дӀа а яьккхе, совлен ераш дӀакхувсац аз. ТӀаккха уж царех, уж черенокаш оал царех, иштта тӀовренгаш хьа а яьхе, зӀамига харш Ӏодаьккхе, цу харша чу Ӏочуйийгӏе, цхьацца агротехнический приём оал цунах, цхьацца из приём применять деш дӀайийгӏе, юха гурахь уже дӀаюха, гаьнаш хул сога. ХӀанз вай цига иштта Ӏодехьа, из кондур дагӀаш ца яхе яхар, иштта хьатӀа бӀаьсти аз дӀайийгӀа. ЧӀоагӀа атта я ер лелае, комар шортта, берашта комар хул, варенье, берашта мишта хеташ, бераш чӀоагӀа ю, хьакхача яьлча. Бераш катоъ аря. Крыжовник ер, крыжовник, кхазараш оал ахаря, эрсий меттала тӀаккха е. Крыжовник шин тайпара я вай ер, ер кӀацхала доацаш я хьал укхун, а да яхараш кӀацхала долаш я. Ер лелае, дӀаебае атта я ер, да вай красный смородина санна, укх совленах йола тӀовронаш дӀа а яьха, бӀаьсти дӀа ма егӀингехь, атта хьахул ераш. ЦӀагӀа бераш долча наха лелае атта, зӀамига участок йолаш, гӀулакх йоккха мотт дӀалоацарг йоацаш, хӀанз иштта Ӏажашта юкъе гӀолла, кхорашца Ӏажашта юкъе гӀолла дӀайийча новкъа яц ераш. КӀезига дукха Ӏи да аьнна новкъа хилац, хӀана Ӏийна дӀайийя йиш йолаш я ер. ТӀаккха аз укхаза сайга мотт хилара алсамо иштта дӀайийнай ераш. Къахьегамо саг дийна ва, хоза ва, самукъа доаккх, дуккха низ лу. Из гуш да Пхьидийнаькъан дезалга хьежача. Таханарча дийнахьа уж берригаш а кадай, хӀаманца сакъердам болаш ба. Шоашца бераш хьавола оттадаьд цхьана къахьега цар.